Jotono diphur gam arwi hani kwtal vlog ro lamsogo nongno jotono bo, mela doha ang vlog video rok khalai mandiya tani hinlai time kwrwini bagwi. Lai tabuk ang Kolasora hati thani hinwi juarjak. Nongno ang phunuknai je mansak, vlog video rokno hati thamani rokno aro tamano phunukani nongno phunuk thaisi kunu obo kwrwi. Lai no je kwrwi naitongdi ani vlog video no sajak hai like share subscribe comment khlai rwdi. Bo thanai bwitang no naisingmani tabuk bo phaikhe ho bo, bo khelai thani hinwi uansui tongha tabuk phano sokphaikhe ho tabuk ang thasinai. Parani chakli bwsarok khlai football thwnglai tongha hostel ni chuti manjak keha keha ni exam rok ses oi phaimani bai tabuk volleyball thwnglai tongo. Noklai thwngya do. Sal thanglai sini para ni sero rok masang sarok khlai rw thwnglai tongo football. Bino naikhoi gana bui phelai thani hinwi tongmani tabuk bo phaikya je nasingmani lai phunga bini tiya thagrana lai sal bo pura siring siring khlai tongwi tongo. Sal tongla bokhorok mela sal ani lai tabuk buini tiya thai tongo ang. Je nasingmani tabuk se juwalwi okha sini bwbwi tabuk se khana mani tabuk se mai chaplai phobo lai tabuk lai thai tongha tama sat chumjak aro riyangni risa sottejak la aro tola halai Tripura rinai kanjak. Chini borok. Tabuk thai tong chwng lare khe phangno phaling khuli. Andro sopaijak chwng lai gari lai sopaijak. Chwng lai dukandar asuk lai tongha, dukandar lai dukandar bo kwrwi, gari bo thaya kwrwi, la asuk lai tongha, borok bo keha kwrwi siring siring. Na, bag nai tongha. কত করে এক ব্যাগ? 100 টাকা, 100। Lama kandani bag, 100 টাকা। Ang tabuk bazarni phaiwi naidi, mwtang gobeng, gobeng maktham naidi, ekdom mui kwtal se. Lamano khanapni bagwi ang tabuk bono saramwi fridge o danai. Tabuk to emne wak bwkhani hino rijak, bono rijak kubuni bagwi. Tabuk i mono gobengno fridge o saramwi ang danai. Suro suroni mo chathok, suro suroni mo favorite ma sadi comment khlai. Ang to mela thokjago. Je o tote chicken no ang aro bisi thokjak. Ang tabuk ang bono saram sinai. Tabuk saram bwlaijak naidi ekdom. Kahan buphang ekdom. O bakhan kasa kasa gorjak gorjak saramjak ekdom mwchang saram se. Naidi. Ai mono tabuk tisanai, khanamni bantamo. Ai mono khana chanai. Ini ang bazarni tama tama tujak khanalai. Naidi iro tongo. Ekdom o saka mokolok se. Ekdom mela thogo. Mono somri rok bai bo chamao. Saka mokolok tujak ang. Lai aro tujak somri bo tongo, somri thaya tongo, lai aro muitu phandok rok tongo, aro laro tongo fridge bising mui kwthwng rok dajak. Lai ang tini bazar ni tata tangnai aswkno, lai nwng joto bo choya kwrwi nai tongdi ani vlog video no. Naidi ani tini mela no ja mela, tani nalai hostel ni poja rok twi phaijak. Exam ses wngmani bagwi lai i poja rokno suni bai mela wanai tongo ang yang, bag bisingo aro ri rok mela tongo, mono khana phungo sunai ang. Horo lai ekdom tongthokya system rok wng tongo. Lai yang tabuk thuni bagwi noksingo thunai tabuk yakung yago suklaijak ang. Noksingo tobo to already thuino tongha. Naidi ani tete rok thuijak tabuk lai teng teng. Mo ani bwsani baby doll bo. Naidi bo sob somoi thuo lai, motiro no lai thuo, kabak tei thute phule. Daicho. Teng teng, teng teng, teng teng. Tabuk horni mai chani bagwi mai khurui najak. Horo chumui kabang rok songjakya, tani nai wak baghan kurua moso khalaijak, bo baino chasinai. Nai jotono tini bai horgam, jotobo gam kwrwng tongdi, jotono arwiya horgam.